Hello. Today I show you how I'm going to change my VW Polo 6N engine thermostat. The engine code is ALL. First, we remove the upper engine cover. Please make sure that the engine is completely cooled down, as may injure your hands by the hot cooling water. Remove the hose from the thermostat housing. Ihr euch noch auskennt bei eurem Auto, hier ist natürlich die Kupplung, Druckplatte, Kupplung, ne? Die Schwungscheibe und hier wie gesagt ist das Thermostatgehäuse, also das komplette Teil, ne? We now open above the gearbox the two screws from the thermostat housing.